Kes on lobist? Mis on lobitöö? Kes ja millal peab lobistiga kohtumise avalikustama? Sellel loengul räägime lobist ja ametisikute mõjutamisest. Eestis kehtib alates märtsist 2021 lobistidega suhtlemise hea tava ametisikutele, ehk lobijuhis. Väga oluline on meelde jätta, et läbipaistev lobitöö on normaalne ja täiesti legaalne tegevus. Lobijuhis sisaldab suuniseid ja käitumisjuhiseid, mis aitavad suurendada läbipaistvust ja erapooletust lobistidega suheldes. Räägime alustuseks mõistetest, mis on olulised lobitöö mõistmiseks. Seejärel räägime käitumisjuhistest ja avalikustamisest. Lobitöö on poliitikaotsuse mõjutamine. Poliitikaotsus on näiteks seadus, programm või strateegia, toetus või valdkonna rahastamine. Lobitöö on struktureeritud ja organiseeritud, etteplaneeritud suhtlus. Lobitööd tuleb eristada juhuslikust kohtumisest. Juhuslik kohtumine ja jutuajamine ametiisiku ja lobisti vahel ei ole lobitöö. Lobitöö ei ole selline jutuajamine, kus räägitakse poliitikatest, eelnõudest, toetustest, aga lobistil puudub selge soov otsust mõjutada. Lobist võib olla nii füüsiline kui juriidiline isik. Lobist tegeleb huvikaitsega kas tasu eest või ilma. Pole vahet, kas lobist esindab ärihuve või maailmavaatelisi seisukohti. Lobistiga on tegemist ka siis, kui huvikaitsja esindab ühiskondlikke, nii-öelda üllaid vaateid. Lobistiga suhtlemise hea tava on suunatud ministeeriumi juhtkonna liikmetele, ministrile, kantslerile, asekantslerile ja ministri poliitilistele nõunikele, samuti riigisekretärile ning teiste valitsusasutuste juhtidele ja nende asetäitjatele. Ka teised teenistujad võivad neid põhimõtteid järgida. Kohustuslikud on need aga vaid nimetatutele. Eestis ei ole lobistide registrit, kuhu lobistid end registreerima peaksid kohtumiseks ametiisikutega. Aga lobist peab olema teadlik, et kohtumine tema ja ametiisiku vahel avalikustatakse. Sellest ka varsti täpsemalt. Ametiisik ei võta lobistilt vastu kingitusi, näiteks tema kulul reisimist. Tavapärased viisakusavaldused, nagu meene seminaril esinemise eest, on lubatud. Ametiisik ei lähe ametis olles lobisti juurde tööle. Näiteks ei tohiks asekantsler tegeleda kõrvaltegevusega, olgu selleks siis konsultatsioon või mingi muu tegevus ettevõttes, kes teda vahetult lobistab tema töös ametiisikuna. Ametiisik ei lähe ametist lahkudes aasta jooksul tööle selle lobisti juurde, kelle suhtes ta viimasel aastal ametis olles vahetult otsuse tegi. See aitab vältida pöörduste efekti, kus ametiisik saab lobisti huvide seismise eest vastutasuks hilisema töökoha lobisti juures. Pane tähele, et töökoha piirangu puhul peab ametiisiku otsusega kaasnev eelis või soodustus olema suunatud üksnes lobistile või tema esindatavale. See tähendab, et lobist saab kuidagi eriliselt kasu. Näiteks, kui lobistamise tulemusena teeb valitsus kollegiaalse otsuse toetada kõiki koole, ei takista see otsus haridusministril minemast mõne kooli direktoriks või õpetajaks. Küll aga keelab see piirang ametist lahkuval ametiisikul minna tööle ettevõttesse, kes mõjutas teda loobuma aktsiisi tõstmisest ning ametiisik ka sellise otsuse kujunemist suunas. Kord kvartalis tuleb ametiisikutel ametlikud kohtumised lobistiga avalikustada. Mida see siis tähendab? Ametlikud kohtumised tähendavad seda, et kohtumine peab olema lobisti ja ametiisiku vahel eelnevalt kokku lepitud, üldjuhul kajastuma ametiisiku kalendris ning toimuma lobisti ja ametiisiku ametitegevuse raames. Sõprade ja tuttavatega kohtumisi, juhuslikke kohtumisi ja ühist sportimist registreerima ei pea. Kindlasti läheb hea tava eesmärgiga vastuollu see, kui kohtumisi hakatakse teadlikult mitteametlikult korraldama, et vältida avalikustamise kohustust. Mäletate, lobitöö on organiseeritud ja struktureeritud suhtlus lobisti poolt. Kui nii-öelda juhuslik kohtumine on ette organiseeritud, siis tuleb selline lobikohtumine ikkagi avalikustada. Samuti, kui toimub varem kokkuleppimata kohtumine lobistiga, ent see on oma sisult vastav sellistele kohtumistele, mida tuleks registreerida, siis tuleks ka selline spontaanne kohtumine avalikustada. Kahtluse korral on alati mõistlik avalikustada pigem rohkem. Mõned näpunäited avalikustamise kohta veel. Kui eelnõu või muu poliitikaotsuse ettevalmistamise käigus toimub kohtumine kahepoolselt vaid lobistiga, tuleks selline kohtumine avalikustada.
Töörühma kohtumisi eraldi avalikustama ei pea. Need tuleks kajastada näiteks eelnõu seletuskirjas. Kui lobisti eesmärgiks on mõjutada toetuse andmist või toetuse saamise kriteeriumide kujunemist mõnele ettevõttele, tegevusalale, sektorile, tuleks selline kohtumine avalikustada. Avalikustada tuleb kohtumine, mille eesmärgiks on riigihanke tingimuste kujundamine. Hankemenetluse ja lepingu täitmise raames toimuvaid kohtumisi ja suhtlust avalikustada ei tule. Kirjavahetus, mille eesmärk on mõjutamine ja sisuks lobitöö, tuleks registreerida asutuse dokumendi haldussüsteemis. Veebis seda kohtumisena avalikustada ei tule. Kohtumisi Riigikogu ja kohaliku omavalitsuse volikogu liikmetega ning diplomaatidega üldjuhul avalikustama ei pea. Kui aga näiteks volikogu liige hakkab kindla sihtrühma toetuseks lobitööd tegema, tuleb kohtumine avalikustada. Mõningaid täpsemaid suuniseid avalikustamise kohta leidub veel. Vaata korduma kippuvaid küsimusi ekraanil olevalt aadressilt. Mis vahe on lobitööl, mõju korruptiivsel kasutamisel ja mõjuvõimuga kauplemisel? Lobitöö on legaalne tegevus, millega soovitakse mõjutada poliitikaotsuseid enda huvides. Näiteks soovib huvirühm saada oma esindatavale soodsamatel ja lihtsamatel tingimustel riigilt toetust. See on lubatud, aga kõik puudutatud huvirühmad peavad saama võimaluse sel teemal kaasa rääkida. Mõjuvõimuga kauplemine ning mõju korruptiivne kasutamine on ebaseaduslikud tegevused. Mõju korruptiivsest kasutamisest rääkisime juba ka kolmandas loengus. Mõju saab korruptiivselt kasutada vaid ametiisik. Näiteks, kui kõrge ametiisik korraldab oma poja planeeringu nii-öelda tõrgeteta menetluse, vihjates oma positsioonile ametkonnas. Mõju korruptiivse kasutamise eest ei pruugi keegi vastutasu saada. Mõjuvõimuga kauplemise puhul saab isik vastutasu selle eest, et lubab kasutada oma mõjujõudu ametiisiku veenmiseks. Mõjutatav isik peab teostama avaliku võimu, aga mõjutaja ei pea. Ta peab olema inimene, kel on või näib olevat autoriteet või mõju ametiisiku üle. Näiteks soovitab lugupeetud professor ametiisikul lisada teatud ravim soodusravimite nimekirja ning saab selle eest ravimifirmalt tasu. Ametiisik ei tea selja taga tehtud tehingust midagi. See on karistatav kuriteo korras rahaliselt või kuni 3-aastase vangistusega. Seega, lobitöö on teretulnud, mõju korruptiivne kasutamine ja mõjuvõimuga kauplemine aga mitte.